Blue! Blue! Uy! Uy! Medyo nabitan, pumunta ko sa... Medyo nabitan yung pananay! Game! Okay, ganito lang challenge natin. Pag sinabi kong blue, bawal tumalon sa blue. Okay, sample, green! Oh, okay, ganun lang. Top 3, mananalo ng 300. Okay? Tapos top 2, 500. Tapos jackpot, 1,000. Okay? The rest ng pinakamaunang ma-out, maliban sa tatlo, ay 100 pesos. Okay. Wala nang trial. Game na. Blue! Oh, nanay! Stephen, sorry! Nanay Lot! Wala na, sorry! Ay, Diyos ko po talaga! Napakabilis sa pangyayari, sayang! Blue! Uy, grabe, pwede naman mag-steady, bakit ang lakas sa talon? Okay! Red! Wow! Nanay Sineng, sorry. Okay. Okay, Nanay Sineng, punta ka doon sa, kunin mo 100 mo, Nanay. Okay, bye-bye, Nanay. Red! Oh, pwede pa. Blue! Wow! Wow! Nanay! Pumunta ka sa kita at kunin mo lang yung 100 mo, Nanay. Diyos ko, grabe, talon ni Nanay. Pwede namang hindi lumipat. Ay, Diyos ko po. Ay, pwede namang hindi lumipat. Bakit talon ka ng talon? Blue! Sobrang lakas sa talon eh. Grabe yung talon ng Nanay. Ano ba? Red! Green! Ay, pwede. Oh, pwede. Red! Oh, blue! Oy, Lalay ha. Medyo bawal na Lalay ha. Bigyan kita chance. Okay, green! Uy, pwede ha. Blue! Uy! Uy! Medyo nabitan yung Lalay. Medyo kailangan ng kailangan tugtungan. Diyos ko po talaga. Pwede naman itong hindi tumala. Okay. Green. Uy. Blue. Green. Oh! Oh, Nanay. Okay. Oh, si Nanay lang. Si Nanay. Okay. Oy, galing na Nanay. Talaga si Nanay. Layo ng tinalo na. Red. Uy. Green. Yung talon ni Nanay sobrang taas ha. Blue. Red. Green. Blue. Pwede ba? Lakas ha. Green. Blue. Diyos ko si Nanay. Ay, kung pwede lang bawi. Nanay, wala ba? Diyos ko, parang red. Blue. Green. Red. Blue. Green. Red. Wala na, sorry. Wala na. Kunin mo na, wala rod. Ay, Nanay, wala na. Kunin mo na. Wala rod. Okay, sorry. Green. Blue. Red. Green. Blue. Red. Green. Oh, pwede pa. Kasi tama naman, di ba? Okay, green. Blue. Uy, grabe si Nanay, talaga, no? Muntik pa. Okay, red. Green. Blue. Oh, wala na. Sorry Nanay, hindi na kinaya. Bigyan mo na 100 dyan, Nanay. Bigyan mo na 100, ha? Ano na yan? Hindi na kaya, nag-i-statue na si Nanay, okay. Okay. Red. Blue. Uy, green. Red. Green. Ah, Nanay! Wala na, sorry! Bye-bye, sayang! Ay! Hindi ka pa nakapunta sa jackpot round. Okay, diyan ka lang, Nanay. Blue. Red. Green. Blue. Green. Red. Green. Blue. Red. Green. Red. Blue. Green. Red. Grew. Ah, sama. Sama. Grow. Ah, nagsama-sama na yung green saka blue at saka red. Nung sinabi kong grow ko, hindi alam kung saan pipiliin. Nanay! Ah. Okay. Green. Blue. Red. Green. Blue. Red. Green.
Green! Blue! Blue! Ah! Sorry nanay! 300! Uy! Sayang si nanay naman talaga. Okay lang, okay lang. Uy, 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 uy. Nabilipad-lipad pa. Okay. Red! Blue! Green! Red! Blue! Uy! Ayan na, ayan na. Okay. Blue! Ah! Blue! Ah! Wala na! Wala na si Nanay Isa! Si Nanay Gulay! Matang ka! Bye-bye! Woo! Let's go po!